Салам, достлар, яхшымсызлар. Көріп атқыныңлар, Синджан Мұстыран емеклік чек шеріктей таждарлығыдекі айлан программысы. Мен программ риясетсі Тілраба Аблыз. Программызды Синджан Тілраба мәдіният тақтыш чек шеріктей чүмілі балла юриш мәсулатлары, Синджан идрак психик тарақият мәркізі, Синджан үнім мәдіният тақтыш чек шеріктей бірлішіп ішілген. Программыз яна Синджан Әлхумар мәбләксіліш чек шеріктей вән Синджан Абиде биопентехник чек шеріктей алайды қолыған. Сөйімлік достылар, біз әр сан программыз деп келуатымыз бір бала, бір айылның үміді. Миллионлыған бала, миллионлыған айылының үміді. Әр сан программызда, чәмейтіміздің әр саға, әр кәсіпіде нәтижі қазанған илғар идейдік аталыла білен бірлікті, ұланың пәрзәт тәрбиелеш жәріяндекі қысқарлық екі айларға құлақ селу атымыз. Әмді яны, өзіміздің пәрзәт тәрбиелеш жәріяндекі нұрғылыған суалырымызға жауап депу атымыз. Әр сан программызды яны, психикалық етекләш еп беріш үшін Синджан идрак психик тарақият мәркізідің мұбарек мұалымы алай тәкіліплен қатнашды. Қаршанымыз мұалым. Рахмет. Ондақта бұл сан программыз тәкіліп қыған сөйімлік айлы әзайымыз Зады кімді бірлікті өрпі қайлы. Синджан радио телевизия станцияның атақлық фильм режиссері Әл сөйген итот кино чолпыны қасиет құрбан. Мана бүгінгі программыз тәкіліп қыған сөйімлік әзіз мехмінімізді мұ сәйтімізге тәкіліп қылып алдық. Әмейлен бірлікті қасиет әдемді нәчі вақытын бері төткізіміз білән күттік кән. Әләт, екір алдық достарымыз мұшындақ қызғын саламдарыны бір алу үйтәйлі ә? Салам, екран алдық ке барлық әзіз мені яқшы көрдіған, мәм яқшы көрдіған тамашы білдірім қасиет құрбандың әмінің ұтлық салам, салам, мұшы айлан программызге барлық сөйімлік кәсіп ташыларым. Әмінің ұтлық салам. Рахмет, қасиет әді, құш келдіңіз. Рахмет. Біз нәте уақыттың бері қасиет әдімнің санын алдыған бұлдық деген қабарын аңлыған дейкелім, шында тәқазалық білен күттік. Чүнкі қасиет әдім білен, мән 2004-й дарық кәгендің татып білі ішілдім, есапта бір бөлімді болмасақ мұл, екен бізге ұстаз еллің кәсіпті, экранлады бұрындың көріп, әқиқаттан қол қойдыған, етотларын айтып, яқшы көрдіған бір актер болыштың башқайына, Синджан телевизия станцияның бір яқшы режиссері көз көрінген, талантлық режиссер. Оның басқа, мен ән қол қойдыған тәрпім, мен аны болған дейкен, қасиет әдім, бәк лаяқатлық бір яқшы ана. Ішкі балысына бәк яқшы тәрбиеліген. Бұл мұ, Камран, Килар, әршкеліс, идарды біздің көз алдымыздың жоу қамырлады. Кичек бұнды ұмақ вақытларда біздің 6-й байрамлық программылада нақшы етіп шықатты. Азырғыш көз алдымды тұрды, ұмақ алды. Шөтеңді қанчы яшты, Камран? Камран 4 яшты. 4 яш, ә? Түнді сәхнеге шыққа вақты. Азыр чоң боп кетті, қанчы яш кірді азыр? Қаяды қуатыды? Дәвестім, қиыр кітап. Әмейлі ұдаса? 21 яш кірді. Азыр қаяды қуатыды, Камран? Азыр Бейджинде қуатыды. Бейджинде қуатыды. Мұш кәсіпті, шына қол, мұш мұнасуәт кәсіпті. Оның кен Килар әмі, кен бәк ұмақты әші кетік, музей кетік қылымында. Ашы вақыт қанчы яшты келәрі? Төт яшты. Төт яшты, әрш келісі. Оның дейкен азыр келәрі әмі ұқшаш Шанхайда? Шанхай, шизі шүйенінгі. Бали өші өшіуда көу өпе ойынды ұқшаш. Әжі өпе өзгіні көу өпе ойын. Опер ашында ма? Опера. Бұл мәң ақиқаттан бәк тәс кәсіпті, чүнкі бірлі тараптың етілішін тәләп қылмайды, көп тараплымы, таланты болушын тәләп болды, шына қо? Ұлағы болған тәләпші құррақ кәмейлі, ауаз осын, бәуен болсын, тәйт әлқи, шынти осын, балетінің бәкчан тұтыды. Қазір шы тәтілді өй кәсім ол, шы балет тәк меніп жүрді. Бай бейт шыңа, бішім қиып кетті, сіз шыңызды қылай бірің, мен сізге қуатым әндіп. Әдет ұп қалдым ол аштақ. Демек әнді қасиеттедім, аш төт яш вақтыдың башлапа әрскелісіне сәхнелерді. Өзінің қызмет мұйыты да сәхнелерден ұшыраш тұрып. Әтті өзінің қызмет мұйытыдың сұрт еңі, ішкір өлкілердікін айт чоң программылан қатнаш тұрып.
ішкі балыны таң. Маны музыкада, яны бірсін ұсылда, сәнәчет, әр қасиятын таң тәрбейләш күтегішілік болса, өзінің ұқтыдарын, талантыны жарай құлдырған пұрсат болса, пәкәт қолдың бәмей наайты, яқшы епманғанда. Әм үш балыларының төт яшақты сәкінің әчқішті, сіздің балыларының да талантыны байықшыны сәбәп оған мұ, як өзіңіз мұш кәсіпті оған кен тоқтанмыш балыны, мұш жәті бір етекіліп бақай деген ой білем оған мұ? Мен бұны түнгі қытым сәкінеге чықшыда, мен бұны пәкәт бұнда тәрбейләш, я етекіләш, чүнкі әмді біз мұ, түнгі ану оған бұған декен, ол төт яш кіргенде оның мұнда тәрбейләймі, онда ұқым йоқ дейір әскеп ұстан. Бір күн өйтазлауасам, Başta dikkat kılmak ne ki, bunda onsan tiksini alıp bilmeyi de hem de oldu. Hem de yıtılı çıkan vakla tört yaş diken. Tiksini toluk diyemeyi, dikin aha bek doğru da. Şunla işimini koydum, kırıp, kayıt koyup, man eğit baka etsem muşta oturup eğit oldu. Ha, bunun müziksizim yukurken de dedim, işimini taşıldımla verip mukammekte. Loyonpan kapadım müzikantla. Doyanpanga apırıp, ma balınınki müziksizin bek jokurke kara ahanı şünçilik toluk etti, bir nakş işlep bəlsəm. Vay, beşim nağırtma, ma açıqayım an küçük balağım digende. Cimto, alı, manağa çoku müzik işlep bəlsə, anıltıp bak desəm. Kreş digəlis, Doyanpanga işçi kirdi, bir nakşını koyup, manı gınşı edip, orjin taqa koydu. Kısa, şüp, bitel, kıyış yok değil ki. Acayip bir ucun bir ahanını eğitim etken, hey, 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 ma xeterlik duram değil mi? Tiks yazğız dedi, maqul deyip şuna olandıkken ilgi. Səhər turu mən özəm kiyim, mən kəpsizlik qımay, çayını içim. O hanım tıxamaqsız. Şuna ol, aşın axşını yazıb bədi, eyit qızduq. Bu birinci səbəb, yani işkin səbəb, birincidən həm də bu naxşını eyit qızğan, bunu ahanı yazıb təyyaqıqan vaxtımızğa, bizninki, Şinyan Yarşdəyininki, ilgi, balla proqramısı, bizna əslə, vəyi bu, sənət bölümü de tıxın bila. Айырылып чықып, айырым бір мұстақыл канал болға вақытық тұғыр кеп қалды. Шынан олан, ашынанды әйсісін деді оқ, өзім бұйымыш үшіндекілі ба? Менің идарығын кәге бақытыларым. Әсіләрі әсәтчілік қылдың лағу. Аш әрі бір нақшын әйтудым ма, мені үздейді, ақырай мені үнжеткім чықырып әткен. Ма, сән өз әйсін, өз туысым деп, әркет үйтімен деп Оттайыз отырдыған, қоп-түз қоп-ұдыған, шықылып, бәмеден бір амырақ дей бұныңға. Көңілді ойлыған, қымақшы болған жыны қыланмайдыған, татынша қопқа мұсын мұшу. Дәп, бұл үшінші сәбәп, әмді ұчағы тек есілігі бәрмеген болған декен, біз кеч күндіз фильм ішілейдіңіз, біз ең қызметі шықып, әмді режиссер болған, айт қызмет болған, актиптіқымыз, қызғ қойдыған Шуның олан әліқі кіріп чықып, ойнап, жүріп, әліқі тәбейлі құлақ сыңып қаламды. Шуның олан бұны әсілі әліқі емдақ, сәл ечілсін, қоқмайдыған болсын, пікіріне, өзінің пікіріне, найты дарылалды тәпәкі әліқі баян қылалайдыған болсын, ечілсін, деп, онан декін музиксизім жұқыркен деп, сәйінің чықырып қойап, 4-5-6 Әм ана іштедік, құда әлкі, біздің ойынан іштедік әлім, есіз қылған болды. Ешкімдің, я оператордың тәп татмайды, я риясетчедің тәп татмайды, өйәдің шықып, ішқан дәміміз білі, өйәдің тамақ егенде бұл білі ұлам болған кен, бұл біздің ойынан іші оқшайды деген бір, есіят әлкі, әміз біздің тұққалла оқшайды, әміз вайдайды Ана дейкен, бұл сәкінеге чықырып, ашу ечілсін дегеннің балланың ке, мектеп кіргенді кейін, әрқайсы әті үйгінішілерге пайдыс болды. Пайдыс болды ке. Кеншу, 7-яш кірмей, 6-яш кірмей тұрып, мектеп беріп әттім, оқиымен деп тұрып едіп. Шын яқшы оқы дейін мектепті. Үйгінішім бәк яқшы, ашшағдымы, 19-нан үйгініш өлгісі олап, бізді Чық сайфаңларын қылған болды. Аштақ қылып, тәбейлім сәйінің ішік әткен. Мен оны нұқыл халды, менің кәсіпімгі барыслық қылды. Менің ақымдың ұзбасары болып, мен білен таң мүшк сәйәді мауды деген әміз. Деген кейін Килары бәкчаллық болды. Туғылышы дұлы бәкчаллық дей. Киларының бәкчіні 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 бә
Мушинак, именно исимда, хас это давно уже тянут большие пиндры. Но утром алтайлах вахтлар дрынш потрати. Колдиган мушинак, дрынш потрати. Бекаде мушинак. Бек, чинувати. Киларена му ишкирул кладки нургону чон программалага катнаштурып калган. Киларена му, оксан тәсир болдыкен, бу алты яшты мектепке бериш билен билле, мен әмди. Буна музик сизим жукур болгандыкен, бір пианино үйтәемді бұның деп, малымның қышыға бұрып сөзләштім. Сөз шықсам, бәк яқшы ойлап сіз деп, білгей, сынақ қылып, бұ, әққатта музик сізім рас жұқыр ке бұның үген соң, деді, әм, яны бірсіге, пианино үгенсе, мау, он бармақтан мұдырған кен, балының тәпек күрға, башқа әнімі жәт, келгі үгінішілерге, яқшы олы, яны бірсе, оғылал оған кен, да, иғыр весек, техім, да, Игер исл чон болду дегенде, шул оёжанып кетип, шу 6 жашта бир тараптан музыка накшылын кагылсам, бир тараптан пианиноны нукул алды үтүп маңдым. 7 жаш киргенде анда камераныңки, жакшы балмын деген дейни. А карсам ачык бир бошлук экенде, бул балла мисалы камерамы эркиннин накшын аңлап, ашы накшы этип ашсап кирди. Ашына окшош нургун балла айлыгы, мушу балла деке бир айлыгы. Бошлук экен мушу, өзүнүн накшы аз экен деп Анан деке үзем. Өзі шу жалып келемішілігі үші бұлып, қасиет әдем. Үзем мәбләң шықады. Үзем езіп, үзем орлайын. Өзі мәбләң шықады. Біздің идарадек кем ұнайты яқшы, мүші бала программысы ке яқшы біздің ұстаз режиссорлар білен білі. Өзі келемішілігі үші бұлып, бүтін үшін жаңа әмірінің кезіп, бала білен. Шында яқшы ішілген пластинкісі, нұрғын балаға шында яқшы балық ғамыра болғанды. Чүнкі әмді ұчағыда біз әлі қиымында шіркетлерінің зәнжу қығыздыған яқы, онда ұфқым ең мүтікі. Әм, я, менің қалламда бір бойшылық кен, мен бір қып қойай деген ұфқым болға шықым ке. Лекен әмілей жәтті бұның ке үнім бәк яқшы. Жық атанылы, ой, бәк яқшы көріміз, балам кәш кіші аңлайды, балам кәш кіші қой. Әтті ақыры кәгенде, о, дейінім әмі өйді, өзім сұндырып әткен. Чүнкі мен әлгі қызым қашыны қойап біріп, акадай қойай, акадай, акадай деп, бір аңлайсыз ке, ешік аңлайсыз ке, о, бір әптім аңлаң мақыл, бір айым, о, күнді аңлау әсе, бұл тетімай ақыры, вай, мүшін сұндырып әсем, йоқамыш акадай деп. Шу қызым кәгенде әмді әм нақшы әтті музик сізім жұқыр кәнді дұқ пианино үйгеттім әмді астаста тәбей мүші олғы маңадыған болды дедім әйет яш кіргенде ұбу кино олғы тәкіліп қылып кино ішіләшік башылды шуңыл әбіп тәмді деп әм қызымны қарсам естегі бәгендің татып үйгін іші анан деккен әлгі тәшкілі шықты дар бәк бәкі Оқиымәлі дейдіғанда. Бұлтты деп, лекенен ұсылғы бершімдікі сәйіп қызвалы оғанды кен. Мен бұны кәлігіз ұсыл туыламды оя нем болды. Оны ойлашмадым. Чоқым бір қызвалда бір чырайлық, назық бәдән болыш керек жу. Чырайлық нәзігі ешкім өшемес. Шыныңға әмде чоқым әштақ бір болсын деп ұсылғы бәсім. Бәш яш кіргенде бір күні шарпингдаудың тұлпыңқ бірі. Шыныңлан Неш қылала мама деді, а десем, біз үшін жаңа деген жүрттейм, а енімдік шығанды ұрғатты деп, деп, қарсам, бұл кім? Тонышы бір нұмыр. Тонышы бір нұмыр. Чақамай мен ұрдығанды деп, деп, қарсам, шу аңылдым кепін аңылсам, біз үшін жаңа деген жүрттей шауар пиңдауден, қызанымышта бір мұсапқа қатнаштырып, біз Гуанчжоуға апырдыған болған, идарық келіп сөзлесем деді, болды мен әзір беріп сөзлесем деп, қойытып шығып, кім маң тілп ұнырған істен, жеті әсен ешкім тілп ұрмын дейді. Айдыр маң ұмырға кім ұрсан, ой, сенің қызың мүт дейді. Менің қызым нем болды дейдісем, еслейді. Аштақ әліқи, оны мәй ұқымапты мән. Аштақ бір мәмлекетлік бір мотырда сәйге, бір таллығын кәсі еслейдің апырып, талынып, ақыры Шинжаңдың. Яны бір чоңырақ бір қыз бала, ой, ешке ештікі ісімін ұнтық қалдым. 5 яш бұ киларе талыныпты. Гуанчжоуға мүшібе Қалқаралық мұсапық ке о, бүтін чәтәлдің кәйгәлім қилі ба, ашы мұсапыға ба. Ой, бұ бұнда ішкенде, мә ұқымаптым сен, ой, біз ұқымаптық деп, анан анчо менші VCR-ларын татқан болдық, Гуанчжоуғын баған болдық, елің кейімләні тіккізіп апағанды ма, мұсқан яқшы тіккізіп. Бұяды сәйіп бұн, тіккізі, шықылып, тазылық жәмісі болдың, біз қоламды қача, біз қоламды жыңыла, маяқны қыса. Бәйшәші оған ке бұл қызымны жүн тұрамайды. Оның үстегі бүтін
халқарадын келген баллым ба, анык мемлекетнин амми жердин баган баллы ба, бул баллы дегенни башкарыш мүмкүн эмеске. Бир демде уруктуккан болуп кететке, улар пәрт маяк чапыды, токтан а ким тексени чыкмадыңыз деп, вәтлик мен житиду. Шоуяр шикимиз отурап калдык, амма тикимиз элик, элик. Не учур чуя отурап тикиме, сагыз берсем унумайды эликеп калам деп. Аштак кылып шу тунчыкыттымлык сахнанын эмси бу кызнын Гуанрудики. Анкен сахнеге чыгып, буну музыкасын хата койду. Ха. Койганды бу мен эйгенди, мен деди, бу музыка эмес. Экинчи музыкасы Бухари деп, экинчи кыттым хата койду. Үчүнчү кыттым яны хата койгон деп. Факат чидей алмай, зэмче деветтим. Бир кыттым хата кой, эки кыттым хата кой, сенде таярлык деген кызмат жок. Мен үч кыттым хата коямса, бу бала шу бир нерсеге таярлык кылган турса, ой, ашта болдума деп пингведим биз. Чикет сениге, шанганлык бир кыз бала. Чыгып буну көтөрүп элеп, тең шу сенинки музыканы бая хата коюпту, сен кандай кисиге бунда хата койдума, саа деди. Эми сенен токтонмай маңдың го, шу деди. Деп, сен деп бака, сен эмиш токтуп алмадың десе, маң маалымаштап кеткен. Музыканы ударга бекип деп. Окшош экен го мына. Эн саң мен прейма деген ди. Бүтүн эмибиз күлүп кетти. Шу ашта кылып, у мисап кылдым, ишкинчи болган болду. Ашта шуну эле у кызныңки Санатаяты башында күтүп калды. Ой деп мен маяктан бас, маядан басса, маядан чыкты до. Мен өйдөлкү усулга апагыным рас. Пианино мүгөтмедим, накшым айткызмадым. Мектепке байгандан кийин үгүнүшү бек жакшы болду. Шуңа эле эми ушул тараптын таракый кылсын деп англис курсларга бардым мунтазым түрдө. Аштак кылып мектептен яны мусабакы болсо, накшы айтылган шаар боюнча мусабакы болсо, мага демей эле эктедикке у натыйжаны алып келмейактын. Ой, бул немиш кылып атканды десем, эле Гуанрудика мусабакын көйгөн, мичкирдин бир тилпин келип бир Хунавейшинин тунча кеттимла. Программа таклиф кылды. Ой, бу Хунавейши берип катнашат экенбиз деп, эми биздин эми Хунавейши эң муйим. Апа дем, уядым деп, бек жакшы болду. Шунодан кийин анан деген. Хунавейши, Жансувейши, Шандун, Дунфан, Яңшы, токтумай бул кызны. Ашы у мэтта Шандунвейши кылганда жийненди биз жили жинсей. Зейин сынаш мисалы кыска у, наксул эмес. Ашадымы? Бу биринчи болду. Ачмыш мен деп турдум, апест отурап деген бусуп алма. Атта жумгуча алайликиги чай ичиш усулу. Алкы жумгу чайларны кандай чайны кандай ичиш. Маселен, ман көтөрүп мында истек бир хил. Ха. Мында кылып мында ичип, мында кысак бир хил. Анан деки үч хил усул бар. Ошлонда тогурда түшкөндө чим дедим андан. Эй, алвасты буну нэдим билип турасың? Қойчақты көйген мән. Елікін немдейді бір картонысты. Ашылып бет ба, апа? Әмі нәс ашының дұбан әсіні қыпты. Ойе, деп шоң баланы қойчақ көрішті мі, тос мұсақ болды кенде. Тоуа, сәмі дені одың көйген. А, елік қойчақ бағы, ашының таштақ болды, деп. Әтті аш жүртірінсі бір чоң әдем кен, бала программысынан жүртірінсі бір чоң яштық әдем кен. Ақыр дейді, жүрі Шинжаңлайды пыңю, чоң ела. Кибеде хайзы ран визи хобо хо. Китам, китамия жихуй, жихуй. Рантамия шошо хо хобо хо. Ха дейді, ян суал чықып болшы. Білсі, білмісі, бейсіп, тұт-тұт-тұтып, шықып қалайым қан қылып, бірезілдік нәп келді. Шынан дейінке, бұн дейінке ба. Қылып, анан дейінке шо, анчон ман че, дүнятайның кинолар кәсі бойлық. Азырақ көрініп қан ке, мән мұсады оған ке, ялық башқа әртіс балла бәкірек мен тунамды. Онда ылгар баллыгы жок эмне. Шу у пурсет, яны шу мыш кыз баллыгы кеп келип, эле турпанда, эле энимде кинолу катнашып, а бу кино катнаш жарыяндымы, яна абай дегендек балынынки тапеккур ичилди экен. Чүнки мисалан, Хотенде сычуулу кванти 30на чыксам ашын ичилди, турпанды у кино бу. Эмде булама үрүмчү туулуп чоң болгон экен баазы езнинки, турмуштарны, турмуш акыйкы турмуш шарайтларын да түшүнүп жетмей, ошоого берип нургун нерселерин үйөндү. Мунун пайдасы болду экен. Шуңлан шу бек жакшы окуп аткан дей болмуса. Анда мындай чыйлык көпөнч кишилер, артисттин балсы, чоң артист болду. Анда ата-анасы шуяда болгон экен. Анан деген канды ба бу балдарны, шуңа кимли болсо чыкырды бу балдарны, шуну билеми, шунда болду деп эле
Тұйықсыз бір тәлай кеп қағандай, ешқанақ жаппат атмайлан бұл бала нәтижеге ешіп қағандай көйлап қалды чу. Әмілеттің бұндан әмәсті әрқандық бір нәтиженің кәйінді нұрғылыған жаппа мұшақат болуды. Мысалан, біз әмді идарық кәйгендің таты, қасиет әдемнің ішкі балының кәйінді қанда селіп бай дегендік бір құлымды қайчы бір құлымды жыңнәдіп, ашу бүтін өзінің қызметінің, өйінің өдісінің шық болған Башқы вақытта бүтін күчі білен балланың ке тәрбенішіге күш қағынды біз өзіміз, өз көзіміз білен көйгенде. Шоң ақиқатан біз қайыл бұл күтіміз әді етісіз әдіп, бірден де шүкір өлкілерді мұсабықла қапырып кәген. Оның ке найт аяжам білен бізгі сөз әп тұрды. Кинар әмінден әтеш қолды қара, мұнда болды, мұнда болды деген деген біз шында аяжалып қош болымыз да. Демек, Bu, hər qandaq məyli balının nəticəsi bulsun, məyli atanın nəticəsi bulsun, hər qızmı bir tırışçallıq bulmağın əhvalası da oturuqa çıxıb qalmaydı. Şunaqı, ənki anlasam xasiyyət edəmdən mu, öyüdə balların ki, bütün muşu erişkən mükafatlarını tızıb qoyan bir öyüba dəb bağlayma. Şunaqı? Mənim də üzəm adət kitabını çıxı qoyma, kitabını yaxşı görmə. Çoxum, aşı, hər qana öyünüm qısam, çoxum bir öyəm kitabxanı qıb yasayman ki. Ma öyəmdim kitabxanamda, Әмді кітап жазысы ба, анан кейін, мән ұ жазыланы ағы, бұны мән рәскеп қысам, камерандан тәсірлініп қыған. Неміш қазысы бір екі айын сөздеп бірей, біздің өй бұрын нәмін доған кейін, өттір мектеп шыққан жағда, тәвәлікіміз 20 жоттыра нәмін оқалды. Бұ баламның 16 доқуғысы ба кейін, мән қатты 16 доқуымен дейді. Әм оныңғы, Bu təvəllik boyunca boğandı ki, amal yox o, ləkə mən bir gəp anlap qaldım. Alaydı ki, nətidisi ba, ballarını aldın qubul qıldı ki, digəndi, vay, bunun nətidisi ba, dəb, mən üzəm çəliqi, üçt yaxşı, acı, macı, mükafatları çıxağın deyin, dəb, digəm, dəq, qısam, toxta, toxta, mən son öpbirəy, dəb, mən də o əlbümdəm üçün ilib qoğandı, qarsam, aşı, mən, əlqə, diqqət qılanmıqan, üçt yaxşı oğan qəğzi, Анан дейін кейін, әң яқшы бұ арлықты мектепті бұның тапшырықларыны өзінің қатарды сыныпларды үгінішке әлқи. Әуірішке қатарды әмі сынып әкір көстіп, көргезмі қылып малымлар жоу. Маны мағу камран камылының кей, көдіңлам деп, ашта қыған ішілер ба ке, оны бән жөрін сөзіліп бердік. Ашыны, мұндақ бір, оған албым апты бұ жоу. Албым қоқша шелқи, арсығы, материал қабыған, материал қалтысы еліп. Андекен, Әші өзі аған тапшырықларыны, өзі әң яқшы имтамыды ке, бүттін нәтижесіні, әштәмісті ой, топлам қыпты. Бәк тәсірініп кәттім бұны көріп, бұл кем қалды есім, өзі әң дейді. Өзі әмін қачан қалды есім, шо қыған дейді. Ой, яқшы өпті болам, әке деп шоң, үшті яқшы, өбі аға мұкапат, әйқі дейіне, әші дептен еліп 16-ге бадым. Беріп үлмем дұрыны үздесем, ой, келіңді деп яқшы қаршы алды шоң олан. Мұштақ, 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 ма балам бұ жылымында ұттыр мектеп шыққан дейді екен біздің тәуәлікіміз мұнда алып қалды. 16-ді оқуғысы ба кей, 16-ді өй біздің ма тәріпті, ұчағды біз көчеп кетті ұғынаймыңден. Анан екі менің идарам дияріштей 16-дегі екен, тамақларым құлайлық болды кен, сылың мұнда нәсіңіз кипіңларын аңлап әкеген, ма баламның нәтижесі. Ой, алтынсы пүттеген балым, мүшіншілер мүкапат алды ма, әй, сен мүшінің әмін, сен алдыңыз, Нақып тұрды, бұл әлқы бұшта бір ол әті тұрды. Қылып шыңылға, ой, бұны кем қылды етіс, үзәр деген де шыңылға, ә, дәп әлқы ма үлмемдір маң қарған, өзі қыпты мән бүге ұқтым бұны. Десе, ой, дәп әкіл пешанларығы сөйіп кетті. Болды біз бір ойлышылы деді, шыңыл тапшырып қойып кеттім, шыңыл 8-ні жайынан Шоғы бұның ке, мәлі келарияның осын әтті, ішінің білмей тұрып, сызған келарияның рәсімінің яқсызды жоу. Аш әмін мен жығып әп қойған. Аш есілейді сызған, көтіріп кірген әсілерінің әмін әп қойған. Шоғы ма үшті яқшығы кәгенде, әмді өйіне, әмді қарсам бұ ішкісінің нәтейді сұхел жығып қапты жоу. Анекен әмді Аксы білен бәсілішіп, текім яқшы. Чөнке, Аксы әңгілісі кеп қолып, әңгілісі қысы деген қап-қап деп, ақыр деген дәк, әм өтіп кәтмеді, лекен ішкі сазары өйдім адет көпірек әңгілісі сөзі шуды. Яқшы, бәк, раван сөзі шәлейді. Әй, ішкім менің ғайызым қолтанса, десем, текім күліп күштіду. Женім чықыш Бәсіләштіріп, шықсының кені қысам, менің ақамның кеді ма нәтижем жүрген дейді. Лекін, а нәтиже ақыңызды кей етіпті ме, етмәпті ме? Камран, сәл ғайрат қылма, фықан, а нәңді ешіп кетіп барды, деп, шыныңға, ашта бәсіләштірмен деп, есіп қоғандым, әнкен тізіп әліқі жазылаға. Бәзі азыр, әмді өзім кіріп, азыр, шықылесуым бұмыға,
әмгек мейвелерден. Қарап кеттіме, арлықлығы өземнен бір әшік тал нәтижелерін қыстырып қыстырып қойдым. Шының қашта өзем әлгі бәсләштіріп, тегін бір әлгі үлгі осын, бір-бірге илхам болсын, ақа мұнда оқып тіке, ақа маңы қып тіке, әдісі, ма қыз ол күчік күнам тұрып, олдыр мұнда-мұнда нәтижеләні ершіп та, апа, деп әлгі бізе бейсім болсын, деп өземте бәсләштір үшін есіп қашта. Азыр әмді ойым көргезімдек достарым кәсілім, ұдағаш мағамында дейді, әмінда, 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 түшендіріп қойымы. Демек бәк күзәлі, әмді неме дегенде құды бұл үлкі, азыр кіріп, балла енімді ек, леке мән кіріп, көрімә деген әсі, қында әсі есім кәлді дегенде, мысалан, дейқаламу үтізілеріне бәк яқш көрді жүр. Мені апам жына дәйтті, немеш құнда болды кен дейсе, мені апам ойлық оқытқышы болған, мен кен өзі ойлығы гүлләні тәген дейкен апам, мен немешке дейқаланың әттігені сәәрді итізгі беріп, әлі қунақлағы бұғдайлағы қарап бәк қошып кетедіғалығыны әмді ес қылдым. Чүнкі ұрық сіліп, әжір қыған мейлісіне 9-ын жайды көге уақытыда аңдың ардығы чықыр екен деп. Бұл тәрбейләшімі, құды бұныңға біз пәрвеш қылымыз, ұрық сөйліп, ұныңға оғыт бәгендек, әр вақыт ұныңға үліқі яндың жүкеткен шақларыны еп тұрып, пәрвеш қаған екен бәген мейлісті. Әмді, чоңы дейхі әмді 20 яш, кішіге дейхі 14 яш. Мұша халатты мұ бір өйдікі кітап жазылық тұшқыдек мұкапатлағы ерішеш деген нәрсе, бұ әқиқаттан мұ асан нәтижемез. Шоңа әрқеттім кірген вақытта менің жайлықы түтін ардықла, түгем. Шоңа бір сүйініп, бә? Ажына есіятті болдығы дейме? Анекен, яны бір нәрсе, бұл балы деген аман балы ке. Біз мұ кішкімізді аштақтық қой. Вақырап, өйкір, өйкір, ұшақ талады ойнайды, компьютер ең, телефонла ең. Біздің ой поштықанды оғалық үшін тәк үйімізді телефон бат дейін, әлі қол телефон деген. Ма баллады мұ аштақ әлі қи, бүгіне ма суық қызғыр кен. Әт, ішіп-ішіп, тоз, ішіп, бек ұмырақ олап, мүшелер нәміз сылайк, әт, қопаплы чөр үйтіпла, маңыңға ұмырақ қолып қалды кен. Ішкен ма суық қарыма суық, өгін маңыңға ұмырақ қолып қалды кен. Немді сәй дедім, бір мәзгіл камеран топ ойнайдыған бұл кетті. Чүнкі мен кішік вақытыдан башлап, әнді ұғыл алуған кен тәнді, чүнкі мен бұрын тән тәрбия жеттім, мен футбол жеттім, мен футбол ойнаған. Мен ұқмайды кен. Шоңайлықы ұғыл алуған кен, тән тәрбия жетті, әмді біндағы жаллық болсын, өзім ішке яштым башлап, пәске түшіп топын тән ойнап. Футболға қызықтырып қойдым, бұл футбол ойнайды, яқшы ойнайды. Яқшы ойнайды. Арлықты қында зучу шөші олығым әліқі беріп келді оқ, бірі ай оқып алды кәртімізін сақтырым. Арлықты футбол мәктепін бады, е? Ашайы талынып келіп, ашайы беріп, көріп өзі анан екен. Болды, мәйені сәнәтіні қысан болды ке, мәйені ғаң чинча асан болды ке, апа дейін. Онда оса, әміз өзі анан талы, үзіл түрде мен әміз шкілесіненке талышыға өрмәт қылдым. Талышыға өрмәт қылдым, некен тоғыр елін көрсіпәдім деп ойлайма. Қандай сазыр дегенде, абай деді, әлгі, сіз мұл психик оқытқысы білісіз, әлгі, бәк тол өзгүрішчен болды кен балла жу. Лекен, өзгүрішчалыққа ел қойсақ, өрмәт қысақ болды кен, лекен, біз тән баллыға әгішіп кетмей, балы деке алайылығыне чын тұтыласақ болды кен. Баланың, мәселен, бұл топ ойнатқан балын әкіліп ламсен, я, көте топыңны мейеді, нақшы етсе, сәкінік жүкшін керек, әртісі бұл тоғыр әмес. Әмде, шериет қызқыватқан балыны, немі да құрық шерін езей вәйтші, мүшін нақшы қылып әйттен, ұсыл ойна деп әчіқіп қойсақ, бұл болмайды кен. Мәселен, базы балының тез езаплаш, математикаға оған қызғырлық, найт, актіп болды кенде. Бұны мұ, ашы бойынша тоқта бұны математикалық немесі яқшы кен, түнкі әмі немінің ашық үшін математика. Бұны мәдениеттен тәрбиелесек болды кен, нақшы қызықпақты кен мақұл әді, я гитар өгініш, челішқа қызықпақса, бір бекіш керек, лекен бұны ақыры ең тоғыры елға селі басақ болды кен деп, ашы екінің өзім шықырып, неміңіз мақұл, топ ойнаймын, әтті мүш бала башлағаш мектепті, о мектеп, бұ мектеп, мектеплі арам сапқын, нәді олса, сомқамны көттіріп, сөйіріп, зерікмей. Бүттін оғал әр оқытқышылар өйәді бір аял оқытқышы түшіп топ көмейді кен. Бүттін мәйденді мәй елғыз тұрып топны көріп, түйгенде еліп кеттім мәселен. Лекен әмді оны мұт әліқе қойып әтмәдім, оғыл алған ке ойна топ не болды дедім. Лекен әмді қарсам бұны алық тіл үгініш немесі бәк күшіккен әмді. Бұнда қарсам тізген, тоқта, бұны чоқым тілі өтіш керек, бұны одан кейін тарақиятқа бұл үгеніміз болмайды деп. Өзім ашқыныш қолдың үтіліп, апырып, ішкі сағат мұқтек өзім отырап, 6 яштың башылап, базырғыз үйгітуатым ол әңгіліс тіліне. Азыр әмде росчын өз үйгін уапты, шынында раван сөзлейді росчыным яқши.
Şu kilar yanımı, şu aksını kanına kıgan bozsam, abay diyendek usulgu bir yersim, ertesi kılış emez diye bir kısam. Hem de elgit. Öyde elgit aks gançın çepo, jeniği kilipli oturap, küçük kap kısa kışık kilip oturas, bak cim oturan aka gançın çaldı da. Ay işte tabi muzikla sınıp kettim o. Andikin şu tabi lan işte bulduk ya. Hem de şu demekçi oğunum ne modise. Biz ballarınki талышыгы өрмәт кылган асаста баладагы алайлылыкны байкап турып, şu yol boyunca, şu линия боюнча тәрбиялесек, biz хәлби кылдыкбыз деп ойлдым. Шуңа мен ашу хыңда зучу шөшөгә, шөфисем хәл җукыркәмди, biz хезмәтчеләргә нисбәтән. Şu бопты мәйле дидем, төләй дидем, ападу, таллыды, әмди буны таллап, өз талынып капты. Зады бар мен диде, 2 көн сөзләштем, 3 көн сөзләштем. Рас барсы деп бер хәфтә идеяны Yani bir oylaş balam, bıçak çak kıldığını sen yak vermedi makul de. Biletini elip apırıp, uğurlaştırıp kıldım. Bir işkep dediğin ki, öz kulasını çıkardı. Yani nurgun, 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 nurgun neslerim dedi. Beni kırgızmaydı mektepke. Meylekte töbe dervazına teşit durum, bu işçit durum, çıkın durumda kılıp, kucaklaşıp sözüşü attınız da. Kılıp, rast kitem sesem, kitay. Onu aldı da, ben senet mektep Gungren boğa, gavancın imtihan birip koydum. Ötep mi boğan? Bu aralıkta tatilde bu uxında zucu şöyle talınıp kası oldu. Yok ben gançı okumayım bu dedi. Şu ankıç kilip anda dedi. Rast mı desem rast dedi. Emiz pişman kılmaysa, emiz pişman kılmaysa deyip deyip bu dedi. Mektep girip, ekvalını düşündürüp, tüyşönü, resmiyetini bizdirip, yanı paltık ayakımızı soğukturup, hocunumuzu atıp, kayıtıp gelip, bodorun koldu bağ emez mi? O da senet mektep kapırıp verdim. Biz azıraq balınan bir cihaz yok, hiç kip kaldık, iş küçük gün. Boda vaxt ötük etdi de. Lekin ben aşağı durup tılpım verip koydum. Ma balına mecaz yok oku kaldı. Boda o iş küçük kiç kip kalın meyazdı. Şuna olan sənət məktəbdə okudu. Rungren bodam da piyanini okudu. Belkim aşağıdı ki özünün talışını toğurdu dəb oylayma hazır. Toğurluğunu hem de neçə yıl burulam ispatlap bolucu. Çünki İpək yolu sadasını hemimiz bək yaxşı görüb ködük. İkinci karar İpək yolu sadasıdırlar. Naiti yaxşı nəticə bilənə. Aldı dedi ki, tötnün işçi kirdi. İşçi kirib, ustazlar bilən səhnədə bir səhnədə naxşı oranlar. Hemimiz, mən ilik körüb, ayacanlıb gəttim ki, iliki köz aldımda kiçik ilik kamran. Səhnədə iliki naxşı etkini körüb, mən şu zaman xasiyyət edəm ki, deyişində, ündədar da gəp qıldım. Xasiyyət edəm, özəm jığla gəttim. Мен бәк аяжанып кетпарма, хасетедә. Әм бу илеге кичек алтыдан мен азыр сәхнәдә, мушында чоң сәхнәләрдә, мушында бер нақшыларны орындап, шундый яхшы бер нәтиҗәне кул келтерүп атыды дә. Кайынчылык илек әҗир кылганны без атрафыбызга белдегән булган икән, сезнең адыгыңыз чыкты да дәп өзен бәк аяжанып кетип хасетедәм ки гап кылган. Ондан кин бу камераның бер канчы ел бурын ана дигән нақсы я. Ә, ашы пек юлдан келек, иң ахыр халкылык баскычта әйткән. Ә, әйткән нақсының ки MTV тарқалды, тарқалганда кин бу нақша мышу тор дөньясына әйтә кәң тарқылып әмәйләнең бәк яхшы күрешә эришти. Хәзер мөмкин булса экран аркылы камераның шу ана дигән нақсыны ки җирәксезләр Аңлап бакандык. Фарыштайкан сан. Мен уни белмәтме. Йөрәктем мен апа, даим сине аслай мен. Айым сен, йолдызым сен. Карытты не йорыгам сен. Даим албымды ичеп сүрәтең кер. Apa, apa, canım apa, zar buldu senin edin ha. Kanguça purar edim, bulsan kışında. Әмді әсліде бүгінгі программымызға қасиет әдемнің ки камран білән Kilara əşkisini, nəxməkdən təklif qınmaq üçün doqlikin, tətildə bu balla özlüqdün ügünüş deyən ruh bilən atılınıb gedib, biz nəxməkdən əkilənmə qaldıq, şuna qalazı qaçıb kəməbdi də? Yəkəmədi. Bu şey qaydan bir ortaqlış ayı üçün? Nemo, bu jüləmdə kamranı cüngudiki ən çoğun kanal əlqi proqramalağı bir neçə çoğun proqramı ismin deməyi duray, qatnışıdığanı tızımı tıpqıqan tuq. Aşı malımları. Şuna hem de texin bir ders elib, çünkü bu programı neki təlbi bək jüqürke. Şuna hem de qatnaşqan ikin çoxum
Бәк әм жұқыры әм үксәк бірендерлік нәтижеге ерсеміз мұ қатнашқандық оның азырақ бір нәтижесі болсын деп бір мұңғыл малым не тепіп мән тәтілді дәрс алдығанға өзім о әші мән дәрс алы мән дегенде дәрсіні орылаштырып қойса менің қызым 8-ші сыла әсілі тәтіл оп болды мән мі кәтмей акамның малымыдың дәрс бұлы қылыма мән бәзі аджыз дәрсілерімні мәсен ауаздекі ұлайлықы ғу бұйын болған декен ауаздекі оныңдекі бұныңдекі дәрсілерімні мән бұлы қылыма акамның қышы тұрып деген тәмақыл дедім шоңылан камран шанхайығы беріп сыңылысын төт күн бір әпті сақылапты сақылап әшәді имтамыз түккендікін еліп бейжіңі кетті азыр шықсы әмді аш камранның мұңғыл малымыдың дәрсілі батыды Қазір демек әмді балла бір-бірісіне беріп, иліп, яна башқа бір сәрі қайтып келіп. Қасиетеден бүтін ләй еліқи бәк ғам қыткет мұсым ол, қанда қылам әдәп білік чап мұсым болдыған бір алат шәкілініпті. Ақылық бұрчыны мұн айты яқша дақ өтті камера жынамын. Яқша дақ өтті дұға. Нақылса, азыр біз телефон арқылық көрші әлемдің балла мұлі. Көрші бақсақ бұламды. Яхши ма? Яхши. Хую. Усхватсла? Хабан хейлида. Хан. Вкан көмдім балам. Ма я қырық тұру ма? Сіз жу, яхши ма? Мен ұшынам я кәгім кәкіт баду. Камерама кему? Яхши ма? Ой, яхши ма? Яхши, яхши. Мұнда чобу кәттала. Ой, шығы, яқшы бол. Яқшылары мәкет үшкейінді. Ақшылары кәндіксі. Біз сіләнің ұммақ вақтырыңланың, кичік вақтырыңланың гәптіріні қылып, бірдәм күліп, бірдәм жығылап ұттадық. Хош болып сіләдің. Ха-а. Кіләрі, мен бәк жық екайларыңланы алыдым. Мен екайы апанла баштың ақыр екайыңланы сөзіліп бәгенді. Мән құды сценария көрі отқанда, гепін бүлмей үнч кіпілік аңлап, немені есқылдым дұсанла, сілі әліқи башқыланың нәзірді ке қошнамның бал үскен сәперін жады қайды. Бәк үлхалға. Яқшы, бәк үйшу ба. Бәк қош болдық. Күләрі? Бейджин яқшы мүке, Шанхай яқшы мүке? Күн қалдыңыз ма? Шанхай. Шанхай. Сіз Килорем, чоң бұл кетіпті. Сөзі шыға, қатты жа. Дәріс кі бағдан алыма бүген? Бүген бағдыға, дәріс кі беріп, абы қайтып кепті ке. Тамақ елінді. Кәш қапсылағы болам тамаққа? Шо, азырақ жұғыштырып дегендек. Немені жұғыштырып? Фуқаң жықырақ шүйгет. Сілет жо. Мен бүгін бір программа қатнышып атқан, шоғыз абай тілпінің шоң аламағандым. Менің бір кет деген ба? Әй, балла. Әй, балла да қойшы. Бұла мен ол кезі алдым жәрі кетікті. Бұлара бағатшыңыз тұндыңыз ма? Бұйлық ауча шоғыз аппайшық бұл. Әй, балларын. Азыр мұндақ біз программа еватымыз дақ мейданда. Апаңлағы білі үшінде яқшы параңланы қылыштық. Сәнің азыр апаңлағы дейдіған бірі жүрек сөзіңлер ба мұ, ұйық мұ? Ұ. Келен бәп сілі тәтілді. Келәрі сіз кені? Рәхмәт, бәк япа чекватсы. Біз мұмі әдәмді яқшы тіршіп, яқшы йолдан деп чықып, текімі яқшы күлләні көз түш үшін текім тіршіп әз. Рәхмәт, рәхмәт. Баған сәрәм үшті, яқшы бұл күті дұа. Кәхім яқшы тіріші мәл, сән ма, қатыр жәмшісір ана қыған. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Адығы шықты бүгін. Кілар әнің кеп ең қоқшы елмә? Дейхәттәлі кеу дейхәт қылдайды. Да, бұл деке, тоғыра азыр. Кілар әм аяққа кірің ә? Тәтілді кәмімей дәрс үгін мәдеген ке яқшы үгін оң жұмы қан? Тамақ нұақты дейін ла, ә? Валла, сән бүш о, яқшы еп тамақны. Идарит қызметін яқшы қыл әп. Ой, рахмет. Программлар яқшы қат ішіп, бізді чыра
sen haltından körmene körnep. İyi de ki. Tekhimi yaşırıp, tekhimi işlerimi yakışma pişirme sanırız. Rahmet, hoş bulduk. Siz çok akınız gelip kısa diyen diyen tuğuma. O tuğuyu da çıkıyor. Siz tersi kıldınız mı? Рахмәт, Тамра, рахмәт, рахмәт. Мақул хош. Әм тамақны вақты диян, тамақны яңладыр чыкты, балам. Мақул хош. Хош, акыңызның гипін аңлаңа. Тыққанға яхшы қара, сен мо? Хош. Мақул хош. Хош. Бала белән күнде, бәлкем, нәтиҗә вақ бунақ шипинг параңыз сізлер жынаққу. Лекен әнді ма программы нәқ мейданды параңызғаны айсият оқшымай деп ойлайма. Әмөйме камран құды чоң бір жүгітләдік, шында жыққышларды тапшырып, күзел бір тіләкләні тіләп кәтічу. Келарай, яны кичікке, немдейшіні білемай қалды еті ұқсыз чу, біз тұйықсыз тепі орған декен. Азыр қандарақ айсият болатсыз? Сен бола. Шықылып, бұла, шықсы білі оса мен қаттырдым. Чүнкі, камеран бәк яхшы қарайды ұфқысыға. Ұфқысымы ұқысының гипіден пақат шықмайды сіз қыдым. Сөнің ғазыр, ма ақычан төртінші қытымлық тамақы. Кәшік тамақы мәз, кәштен кейінгі тамақ ма ұл. Білісім жәр. Шоу екен. Ашу, чоқым яныллам киларәнің кітәліп бей өтчу. Чүнкі абай бұла дәріскі маңға вақтыды, кәшік тамақ неп болған. Біз азыр тамақ неп дәріскі маңдық апа деген дей. Азыр яна тамақ елдәп деген деген деген, лан бұл чоқым ешау. Бұлды, шынақ яқшы параңлаштыққа. Қасеті дәмденке, ішке, кәлгүлсідеке, чолпанны етіштіріш жариян деген. Азыр мұл, бала чолпанлықтың, яш чолпанлық қадам қойды. Әлбәтті, бұладың күтудіған үмітліріміз яның айты зор. Чүнкі, кетігдің татып, нұрғылыған тұрышчалықлан көсәтті, аз болмаған нәтижілік ерішті. Әлбәтті, бұндың кен кесәкін аятты, сәнәт аятты, текімі ұзын, үлтізі текімі парлақ болуды. Ішінімізге біз әміміз күткен, қасиет әдем күткен дімі зор нәтижіләні қолғы кәлтір деп ойлаймыз. Әм мұшындақ бір кәлгісінің данлық чолпан үлтізлерінің кейтіп чықшы жәріянды ке, балықты ке ұммақ икайларын алап шында қошал болдық. Менің әкі алдыды ке, тамашымын достарымыз бұн дұрғылыған тәсіратлағы егі болды. Мұбарек малымның тәсіратлары әлбәтті алдарысқа ойлайма. Менің пақат кепін бөлбәттің кәмірі, әгер бұқ жәрбәс әқін иқтығымлық сөзлі әмдіп жоқ? Сөзі сән мән тұқы. Әм адам сәхіннан алдыды ке, гүзел халетіні көрді. Оның кейінді ке, жапа, яке, нұрғын-нұрғын-нұрғын ұңғысызлықтаны көмейді. Нұрғын икайла, онда икайла бәкті. Менің мауы бір нәтші нұқтыда жүргім тұтырды жу. Бірінші нұқты немі деген жағда, мәселен, біз баланы нәтиж қазансақ, бұл бала талантлық. Яки бұла ерсиетті, бұла ашы ішкі нұқтығы айырып қоймыз. Онда бұл талант деген қанда болу. Талант деген чоқым тоғымы талант боламды, дейдіған бір суал ба. Бәлкім бір бірсәтті. Оның кәйіні бірінші бұл ата-ананың байқышы бәк мұйым. Мәселен, Хасиет ханым, балаш кішік вақтыда, қыңышқан вақтыда мұндақты дей. Байқыдым, қолымдекі ішіні қойдым, шу замат балыны ені бірі етқұздым, ені бірі етқұздым, әндің мәқсус бір егі беріп, бұл ауазға ағыздым деп. Бұл жәрияны қандақ ес қылдым десе, біз балларымыздың бәз бір талатлыны раз байқы алаймыз. Байқыған чағда қош болмыз, лекен кәндік қадам кам қалуды. Немішқа деген чағда, бұл менің есиятым, бір тәрәпілімі есиятым арқылық өзім есіп кеткен талантым о, яки кәсіпі адамларының алдыға басам, рас талантым о. Мен бұны жәзімләштіремдім деген қадамды біз көпіншіміз басмаймыз. Оның сәбәбі бірсі үмісізіншін қоқаймыз. Пәкәт менің әм есиятым болып қап, әгер кәсіпі бір адам, яқ, сіз өзіңіз келі қағы балам, аппақ, кірпі балам, юмшақ дегендек талантымда байқылып кетіп тұр деймісін деп, өзімізі үмісіздендірмәсі күшін ұл қадамны басмай қалымыз жоқ. Әмірияте бесіш керек. Бұл мұса айада біз хата үміт бағылу алымыз, яғи тоғыр елін көсіп беремме қалымыз, нұрғылған пұрсәтләні хата ертіп беріп қойшымыз мүмкін. Бұл вақытта ұчағда бала әсі күзел бір елгі мамақ жоқса, сәл қиып, кәлгісілер шу елінің тапалышы мүмкін, декен арлықта қиыш болған мұндақ. Көңілсіз жәріяла болып қылшы мүмкін, шуға мүші кәсіпе адамның еніңі апырып, зады бір жәзімләштіру үйтәй деген маң ұқтысы маңа бәк яры дей, бәк есіл. Әнің ені бір нәсінің ұл деген жағда, мән балларымның
Aşu idarlarda mışlar kendimde cüret deydim. Şuna bu balların kelime tel ürünü cihette, sənət cihette, ahan udar cihette, nait küçük tutuqu. Ama bu kandak buldu diyen çada belki bizden Xasiyyət xanımda aşu sənət cihette balların apırdığın idarı uğrunumuz ya ki səhnimiz bulması mümkün. Lekin onu yeni başka nesilde kötürüp işlesek buldu. Eğer balların ki tel kabiliyeti zadı kandak, onu kızıq duraymı diyen çada onunla kiçikden tatip ilaqa İngiliz düşense düşenmişsin. Mesela İngiliz dil öğretmekçi olsa, şu tılınınki konçaklarını koyup veriş ya ki anlatış. Bunun hansızcılık kua ardaydı. Yani kulağını köndürüşü, muşu arkalık mı ballarının dəslet kızıqışını şekillendirgü bulu. Onda olsa bu kızıqış izcılasa, yaxşı tərbiyelense, əmliyyatta talatımı ki yetekli bağlı buludu. Doğru, doğru. Bu nokta bək təsirlendirdi. Endin yeni bir təsirlendirdiğin noktasını mı odigen çada, mən hədisi bilen inisini bəsləşdirib qoydum. Aksi bilen. Aksi bilen sınırsını bəsləşdirib qoydum. Öyde naat yuvan bir tamba, ködüm mü ködüm. Ma bəsləşdiriş pek güzel neymiş qadısı bəsləşdirib de düşmənləşdirib qoymabdı. Demek bu yerden acayip bir sənətlik usulla bağlıdık. Endi mən ahırgıca cim otdağınımda bayı ballağı bilen köreştik. Köreşken vaqtta şu işkisinin inaklığı ekrandımı manı bağ. Ular da düşmənlik yok, pekat öz ara bir-birge eynek bulup bəsləşiş, bir-birdeki tuluqlaş, mədət beriş, mağıldaki mikro-muhabbet pek yaxşı bak ya, bu beni pek suyundurdu. Endi yeni bir nomdab ütep getdi, minin kızınınki təşkilləş ixtidari. Yaxşıydı. Bu şu uzun məzgil, şu məsələn, ərqəsiyələr biribdi, nurğulluğun fəaliyyətlərini gördü, adəmlərini gördü, münasibətlərini gördü, işqi yuluqqanca da başqalarının onda qanda bir tərəf qalqını görüb, his qılıb çox oldu şunda. Doğru, doğru. Əm də bu təşkilləş iqtidarı tuyuqsız peyda olub qalmaydı. Bəlkə aşağıdan cıq görüb, cıq qatnış arqılıq peyda oldu. Onda bu su biz çox. Biz ballarımızın təşkilləş iqtidarına qanda yetildirişimiz gerek. Əgər onda fırsat bulmaya qalsa deyən çağda, bizim yetildirdiğin öyümüz var əməliyyətdə. Öydüm üçün, bugün sınıf başlıq oyunu oynasaq buldu. Bugün dadam təşkilləydi, bugün neymiş qıldığalıqımız deyə, öydü neymiş qıldığalıqını. Seyşəm günü apam, çarşəm günü akam ya ki sanım deyəb, hər bir bağı bir gündən ilə sınıf başlıq oyunu oynaş arqılıq, şu balının doğru olsun, xata olsun, şu gündə, şunun gün tətdiri boyunca işliş arqılıq, məsul arqılış arqılıq, ballarının təşkilləş iqtidarı əməliyyət yetirilir belə oldu. Bəkçir qeçlərin madalaşdıram. Buldu mübarek malum qom rahmet. Axırda hem de fırsat bolsa yeni bir xitimliq programımızda Xasiyyət ədəmni Kamran bilen, Kilara bilen səhnimizge yeni təklif qilishni oylaymız. Elbette Kamranın yıqımlıq naxşılarını nəx meydanda oturup anlığımız var. Kilara'nın mu tatlıq-tatlıq gəplərini nəx meydanda anlığımız var. Yeni bir xitimli ötük əgəndə bizlən yeni muş ailen programımızı kütümüz. Rahmet, rahmet. Axırda Xasiyyət ədəmgi mi rahmet. Şundaq aldıraşçılıq işçidin vaqı çıxırı programımız qatnaşqınıqa. Buldu, axırda zıraq kəon soğumuz var. Qobulqalar obusumu Mısran'ın ki yürüşü qeyizləri aldı bilə. Səfərlərdə bir yerlərdə çü, dərxal qosaq biz mi daşqandı bir ətəl gəm oldu qanqa. Ya Kilara bək amıraq, mən bunu yeşik ilə salmışam xəyirin. Hə, şundan bu, acım yaxşı. Onun deyinki, bu bizninki çümülünün Tayland'ın import qan kauçuk yelim işlətgən bu axla imlusiya yastığı. Çeyrin çülə həmrab olsun, bu axla dək uyqa. Onun başqa, əndi mə ballanın ki, köp xil vitamin işçimliyi bu, əndi ballanın deyə bilən amıldarla, süt imtivatqan anladın tatıb, əndi çoğla əmrisi gəmaz kilivirdu. Şuna salamətlik yər olsun. Anan deyinkin, bizdən əlxumar çaş ozuqlandırış göhri. Rəhmət, əlxumarlarım yaxşı görmək. Sınbıl çaşlarınız həmrab olsun. Onun deyinkin, bizdən idrakninki əmdi yeni məsulatı boğan besim yeni hildiş həmrayini soğukulduq. Xasiyyət edəmdən çərçəşlər köp, xizmət besimləri köp. Şuna Bizim yengil şemrayini soğuldum, kabul kılım. Rahmet, rahmet, vay bu mükafatlarınla bek çıxke, bek hoş oldum. Bugünkü söhbetimiz şundaq yaxşı davamlaşdı. Axırda Xasiyyət ədəmgə, yani köpdən köp rahmetimizi bildirimiz. Şundaqla, ikra aldıdaki dostlarımız deyin ki, çoxu mən həm Mübarək xanımı oxşaşla bir talantlıq pərzətinin ondaq asanla meydan kep qanmaydı qalığını bildi. Həm bu söhbət cəriyanımızda nurğulluğun təsiratlağı iyi buldu edəb oylayma. Kilərik son programımız görüşəyli. Xayr xoş. Anılar izdigən süpət. Balalar təşna xuşallı. Şeç, muhabbət. Çümül ailəsi də. Ana muhabbəti ən saftır. Çümülə, balalar yüş asra soğatlıq yürüşlüyü. Çümülə.
Hazır ki zamanda kim çiçeği yilim çapıdı? Çiğdi yilimi çaşını ozıklandırıp callık kılıdı. Yilim çaptığında teşik çıkmamdı. Biz küçük vaktimizi çepip çıkıp gidiyorduk. Ensirmen, bana bugün çiğdi yilimi ve kuyruk may zaman kımaslaştı. Çiğdi yilimi ve kuyruk maydan işlengen en kumar çaş ozıklaş göğürü. Çiçeğinizle ozıklandırıp çaşın callık pakrak kılıdı. Yerliğen çaşını eslige geldirip tabiylikini kokdaydı. Çiğdi yilimi ve kuyruk may bilen çaşlarınız kaydını callansın. En kumar çiğdi yilimi kuyruk may çaş ozıklaş göğürü.